Loita akran bai moso kwthang mosdeng. Abo kwkham. Sabse. Akashbani. Watwi wama hai khe. Talka bo bwkhanai kwrwi kheno hadi. Hangrai lai tei bwswk kwchang su. Pura siyari kwlaimani. Thop thop se kwlai tong. Watwi wama hai khe. Hadi, ano oro kwlai rikha kaisa. Phung kaham jotono no haino hai lamsogo ani tei kaisa kwtal vlog o. Tini khe phung aisrima bai iko mojeng chalainani hinwi mojeng khlai tongo. Yango baba. Baba hai hingani. Yango babu hinkhe baruk chiro. Hinkhe mojeng khlainai tonglaio. Gas o sokmani hinkhe mojeng rok tamo taste kwrwi. Thapa o sogwi mojeng chamani hinkhe thogo. Hai da ma? Agi bo horo mamung sogwi moseng deng chalai paikha. Thapa gana khe tung tung aram nangwi tongo. Hai na? Nari bo expert se. Warok chinani hinkhe khe. Anarsa bari khanani bagwi tabuk mosok khapkaino anarsa sa khibinai. Bahai khe aswk chiriman patla patla khe. Tabuk warok china rok se kwrwi khe ble. Akran bai moso kwthang mosdeng. Machine khe hor heating tongma ta. Abo se jai khaijaliya la. Mui khe songwi paikha baswi bada kobi rok. Hinkhe khe moso kelewa kisa mojeng khai chalai hinwi. Phung aisiri siri hinkhe moso kelewa mojeng wng thogo. Onion mix khainai tabuk, yango akran rok ri tongo. Logo. Moso yokha. 10 minute hwnkhe se babu warok rok chiri paikha na hadi, bwsa patla patla khe chirikha, ekdom expert sino ang babu warok chinani hinkhe. Tabuk hinkhe khe egg omelette khlainai, akran mojeng khe khlai paikha, phung aisiri siri mojeng rok, mosok kelwa mojeng rok bai mai chakha khe, phantok berma bwtwi rok bai mai chakha khe, bwswk se mai kothok masa. Hinkhe khe chini borok rok khe mojeng hinkhe khe belai kheno hamjago. Omo to sana se kok kwrwi. Mangso mui le moji tongthu moji kwrwi. Akran mojeng rok, berma bwtwi rok hinkhe belai khe thokjago hai se. Abono chini Tiprasa rokni chamung ta. Hinkhe norok tini ani vlog no choya kwrwi nai tongdi. Tei tini ang nogo tongtwrwi no tamo tamo khlai norok nai tongdi. O tok twi simi se naithok sio. Tei khe jeno mokhai mokhai wngjak. Tamni kiting khaini ye. Yango khe bada kobi mui, yango akran mosdeng, tok twi, yang khe kisa chicken mui. Tabuk ma jagana ko phungni. 2000 years later. Mairok chai paikha, tabuk khe satung bo kisa asugwi tongo. Kwchango hinwi. Ha? Nwng kai tongkha ba se? Oh, nono, o ko ri riwa nwng tamsi kamo, sticker, sinong ba sing khe khe, bo kisa blur o nukjakya. Bini mwkhang sticker ri nai hinwi sai tongo. Yang ma bo iko satung asuk tong phaikha. Mai chai khe agono. Yang hwnkhe. Asuk chai rwkai tonglaio. Amla khaijak. Uansukmani simi pura siyari satung paiya aswk wng tongmani. Tabuk tini satung pakha. Tabuk khe bahai khe duty thanani abo se manai tongo. Kwchang to tukunani. Tukuban. Tabuk hinkhe tukui musuwi samo thangsi. Tini Sunday ni bagwi office bo tola o pura khali khali nahari siring siring. Satung tung phaikha akati sara. 2000 years later. Tabuk hinkhe Vishal Market gana o kaisa puri sabji dokan tongo. Ah jagao thangwi ah jagani puri sobji kisa pai twlangwi thanai. Tini nokni hoite tiffin twi haijakliya ang, hwnkhe oroni no puri sobji pai thangwi tesa office o thangwi chainai. Chagana tabuk. क्योंकि तुम ही हो। Tabuk khe samung nakrok paiwi nogo kiphilwi tongo ang. Khe nogo thangwi haino hai norok bai malai phinai. Bwkha awang kwkham. Sabse. Abo chinokni, abo chulungni bini ma sermoni. Nini tamo kwlaisa? Ani khai Akashbani. Akashbani. Hingke nini bagwi ama awang sermani nwng tamo kwkhamno ma chanai bwlasa? O Doordarshan wngnai bo chanai tamo. Kwkhamno. Awang kwkham. Awang kwkham. Baburo awang kwkham swlamwi rio ama hi. Ang bono dhonyobad janogo. Bwdai khe khairimani. Khairimani bagwi na. Bagwi. Hingke tamon masa sinai awang kwkhamno. Tai tam khainai. Seri seri kang khai. Mosok bobok khaktini se awang abo khamwi thangkha. Yang khaiba kaham no tongo. Yang khaiba kham kota kisa. Abo nang masa nai. Sari ako. Kwkham kwkha. Ino toka. Kwkham man thoka inda. O Doordarshan. Kami kisa khasa khasa longo. O toka. Doordarshan da. Bo Doordarshan. Are Akashbani. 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 Awang sermani. Khub tha toka Doordarshan chai tong kla bo. Sinangni mana ba Akashbani rok ringo. Doordarshan chai tongo.